Pathien thucha tawite lo suklang ei tih. Ei innghatna ding thupui chu hun lawmum ti a nih. Bible chang ei innghatna ding chu Korinth thawn hni bung 6 chang 2 le Thuhriltu bung 3 chang 2. Ei chang tlanga lo lut ei tih. Korinth thawn hni bung 6 chang 2. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che, a ti si a. Ngai ta u, tuhin hun lawmum chu a na, ngai ta u, tuhin sandamna ni chu a nih. Thuhriltu bung 3 chang 1-a inthokin. Van hnuoiin thil tum tinreng ta dingin hun a um a, thil tinreng ta dingin hun bi a um. Pieng hun a um a, thi hun a um a, phun hun a um a, phunsahai phawi hun a um bawk a. Sukhlum hun le sukdam hun a um a, ṭhiek hun le bawl hun a um a, ṭap hun le innui hun a um a, sunna hun le lam hun a um a, lung peihawn hun le lung lakkhawm hun a um a, pawm hun le pawmna inthok insum hun a um a, zawng hun le inhmang hun a um a, vawng hun le peihawn hun a um a, keithler hun le ṭhui hun a um a, to ṭawk ṭawk hun le thuhril hun a um a, hmangai hun le theida hun a um a, indo hun le inrem hun a um a, ti chen hi ni sien la. Pathien thu ei suklang, Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ei thupui hun lawmum ti kha hre zingin. Ni khata hin hun hi iengzaiin am an ṭhe a ei ti chun hun thumin an ṭhe a nih. A pakhatna chun zingkar hun, a pahnina chun sun hun, a pathumna chun zantieng hun. Chun ni khata hin darkar 24 a um a, chu chu hun hniin an ṭhe bawk a. Darkar 12 a hmasa lem chu ni a ni a. Chun darkar 12 dang chu zan hun a nih. Sun hun le zan hun tiin darkar 12 hniin an ṭhe a, darkar 24 ni khat sungin a um a nih. Kum khat sung hin thla 12 a um a, chun kum khat sung hin ni 365 a um bawk a. Darkar 8760 a um a. A ieng hun lai tak hiem hun lawmum ei ti chu ni tang a ta ti hi ei ngaituo tlang dinga ei dit chu a nih. Mithiemhai chun hun hi hlawm lien tak pathumin an ṭhe a. Chuonghai chu hun liem ta, past time, chun hun hmang mek, present times, le hmatieng hun, future times hai hi an nih. Mihriemin inchukna dinga, entawn dinga ṭha taka ei nei chu hun liem ta, past time thilhaia inthok hin a nih. Chu liem ta hun chun i tu hun hmang dan ding a hril a, i hma huna ding khawmin thu tam tak a hril bawk a nih. Lal Solomon chun mihriem dam sung hun hi kawng thumin a ṭhe a, chuonghai chu pakhatna tleirawl hun, a pahnina vanglai hun, a pathumna tar hun. Mithiemhai hril dan chun Lal Solomonin Hlahai Hla a ziek hin a tleirawl lai hun a nih an ti a. Chun Thuvarhai hi a vanglai huna a ziek le Thuhriltu hi a tar tieng huna a ziek ni dingin an ring a nih. A hun hi a lo hmang thiem ve naw chu ni ngei ding a na. A lekha ziekhaia hin a hun pal dungzui peiin a hril a. A hun tawp tar tieng hin hun hlutzie a sui suok chau ni dingin an lang. Chuleiin van khup hnuoia thil tinreng hi tep lohai tep lo el an nih a lo ti. Thuhriltu bung 1-naa khan ei en chun. Iengkim a thlawn vawng a nih tiin bul a ṭan a nih. Tleirawl lai hun hi nun dudanain ei hmang bik a. Vanglai hun hi ṭhanglak hun tak a ni a, chun tar hun chu insirna hun a nih. Chu chu Lal Solomon-a inthokin ei hriet thei a nih. A bikin ei tleirawl lai hun hi nuom nuom thaw theina hun le nuom nuoma hun hmang theinain ei hmang a, hun nun dudanain ei hmang bik hlak a. Vanglai hun hi ṭhanglak hun lai tak a ni a, tar hun ruok chu insir hun a nih. Chuleiin unau, i hun hmang dan kha hang ngaituo kir tam, hang sut kir tam. I tleirawl hun nun i hmang dan kha i lung a awi am? I tar huna insir nawna dingin i vanglai, i tu huna hin ṭhanglak a hun naw maw? Hun hin rorelna hma bula a mi lan tlun ngei ding chu a na, chu huna chun iengtin am i hmasawn ding? Rorelna hma bula thiem chang i tiem? Sandamna la chang lohai ta ding khawmin tu hun hi sandamna kawt inhawng hun a ni naw am a nih? Isu Krista chun a thaw ding a hung thaw zo ta a. Chuleiin tu hun, hun lawmum hi i la bawpel rawp a ni chun i tawpna ding chu ṭap le harawtna hmun ning a ta, insirin umzie nei ta naw nih. Chuleiin unau dit tak, i tu hun hmang mek hi i hun lawmum le i hun hlut le poimaw lai tak a nih ti chu hrein, nakie huna insir nawna dingin tu hun lawmum hi ngai poimaw dingin ka ditsak che a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.